Dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Itanguriro turi mu ijambo rivuga ko gusohoka uve mu kibanza kitari icawe. 31 Itanguriro. Sohoka uve mu mwanya utari gwawe nje mu kibanza cawe, winjire mu mwanya wawe, winjire mu buzima bwawe Imana yakuremeye kubamo. Dusome 31 duhere ku murongo wa mbere. Bukeye Yakobo yumva amagambo y'abahungu ba Labani bati vyari vya data Yakobo yavyinyagiye byose, mbere mu vya data niho yakuye ubwo butunzi bwose. Yakobo abona yuko Labani atakimuraba ijisho ryiza nka mbere, maze Uhoraho abarira Yakobo ati ngo usubire mu gihugu c'abasogokuruza muri bene wanyu, nanje nzobana nawe. Nuko Yakobo atuma guhamagaza Rakeli na Leya ngo bamusange mu mukuku wiwe yaragiye. Arababwira ati nabonye so atakindaba ijisho ryiza nta mbere, ariko Imana ya data yagumanye nanje. Namwe murazi yuko nakoreye so uko nshoboye kose, kandi so yagiye angunga ahindura ingero zanje ibiyetangabo 10, ariko Imana ntiyamukundiye kugira icyo ankorako. Iyambariye ati izi bifumberi nizo zizoba ingero yawe, umukuku wose wacu uvyara imifumberi. Yambarira ngo izi bibaba nizo zizoba ingero yawe, umukuku wose ugaca uvyara izi bibaba. Uko niko Imana yanyaze so ibitungwa vyiwe ikabima. Kandi igihe umukuku wari urinze, nunamuye amaso ndi mu nzozi, ndota mbona imfizi z'impene zurira umukuku, zari izibibaba n'izibifumberi n'izibidorodonzi. Maze umumarayika w'Imana ampamagara muri izo nzozi ati Yakobo, ntisabwe. Uyu munsi waraguhamagara mu izina ryawe kararize. Ararizi. Arambari atunamura amaso yawe urabe. Imfizi z'impene zose zuriye umukuku n'izibibaba n'izimifumberi n'izibidodonzi, kuko nabonye ibyo Labani akugirira byose. Uraho yabonye ibyo bagukoreye. Aba bantu turi kumwe sinzi ko muri ko murasoma. Kuko uraho yabonye ibyo bagukoreye byose. Ni jewe Mana yakubonekeye i Beteli, hamwe wasiga amavuta ku nkingi y'ibuye, ukansezanira isezerano. Nuko none va hasi uve muri iki gihugu usubire mu gihugu wavukiyemo. Yo ryari itegeko rivuye mu ijuru kugira ngo Yakobo ahaguruke, ryabaye itegeko riva mu ijuru. Yamubwira ngo rero kuko nabonye umubabaro wagize, kuko nabonye agahinda wagize, haguruka usubire mu gihugu cy'iwanyu. Kuko nibutse isezerano wasezeraniye cyagiye i Beteli, igihe wafata amavuta ukayasiga ku ibuye. Twazamura icubahiro ku mwami Yesu Kristo. Ari bikogwa vyawe vyiza wakoze bigiye gutuma Imana igucura igukure muri ubwo buzima urimo, igusubiza mu buzima bwawe bwite. Haleluya. Ngo kuko nibutse isezerano wasezeraniye igihe wari ugeze i Beteli. Tubanze tuhagarare gatoya hano hano. Bwana sifiwe. Uyu Yakobo amakuru yiwe murayazi neza. Yari yahunze mwene wabo Esau, ava mu gihugu cy'iwabo. Nyina wiwe aramubwira ngo mwana wanje, numvise mwene wanyu yidodomba ko azokwica igihe tuzoba tugandariye so. Haleluya. Uyu munsi w'Uwiteka Imana kumenyesha inama mbi zose Satani afise ku buzima bwawe. Naye masengesho nta kindi Imana yashiriyeho, nukugira ngo umenye imitego yose watezwe ku buzima bwawe. Nyina aramubwira ngo mwana wanje ndagukunda,
genda uje kwa nyokorome Labani, kuko mwene wanyu yapanze imipango yo kukwica. Haleluya, haleluya. Yakobo ngo aragenda, ntiyarazi yaje. Ni nkuko bakubwira ati hariho umuryango w'iwanyu uri nk'Ibukavu canke Igoma, mugabo awantu utarigera uhagera na rimwe. Yakobo agenda atazi yaja. Bwana sifi. Ageze mu butayu, ahantu mu bugaragwa ku musozi, aho hantu yarashitse, aho hantu yasukiye amavuta kuri iryo buye, niho Aburahamu yari yarubatse igicaniro, yari agiye gutangira ko Isaka. Haleluya. Ageze ntiyarahazi, ariko ijwi ryamubwira ngo sinzirira aha hantu. Nukwiye gupfa ahantu hose uryamye, nukwiye gupfa ahantu hose ubaye, ukwiye kuba mu kibanza wumva wemezwa na Mwuka Wera w'Imana. Bwana sifi. Wararyama, ariko ye aryama muri connection y'Imana, aryama mu nzu y'Imana, atazi ko aryamye mu nzu y'Imana. Ngo yisegura ibuye arasinzira. Amaze gusinzira yari arusha, yagenze urugendo rurerure cyane. Agisinzira ararota. Haleluya. Ararota ngo abona ingazi ndende igera ku bicu. Abona ngo abamarayika baduga, abandi bongera bamanuka, abandi baduga, abandi bongera bamanuka. Yikomye. Haleluya. Atarikoma, Imana iravugana nawe, iramubwira ngo ndi Imana ya sogokuru Aburahamu, kandi ndi Imana ya so Isaka. Nzobana nawe muri urugendo, nzokugirira neza. Ngo Imana ivuganye nawe, afata icupa ryarimo amavuta ayasoka kuri iryo buye, ahubaka igicaniro c'Imana mu isi y'imwema. Aravuga ngo niwangarukana aha hantu, niho nzohanda gutangira ibimazi. Zugira isezerano ushira imbere y'Imana. None Imana ikimushiraho GPS mujana, imuyobora, iramuyobora kurinda shike kwa Labani. Haleluya. Agezeyo akorera Labani iminsi mike. Labani aramubwira ngo nta mpamvu numva yotuma unkorera ku buntu. Haleluya. Kandi niyo atari kubimubwira, yari kumukorera kuri gusa. Hari indi shwa yari afise Yakobo. Ahantu watsi indaro, baguhaye indaro, woja ko amategeko ngo ni mumembe. Oya, yari gukorera zero, ariko bivuye ku Mana. Imana itanga itegeko iricisha mu kanwa ka Labani. Yatura ibintu atazi ibyo yatuye, avuga ibyo atazi. Ndakubwira, Imana yo mu ijuru ishobora gukoresha abantu bakakwatura k'ibintu batari kwatura, bakagukorera ibyo batari kugukorera, bakirota urwo babikoze. Baba bati none binabikoze ryari? Byabaye itegeko ry'Imana. Muri ano masengesho Imana itanga itegeko, hagira ibintu vyemezwa ku buzima bwawe. Aramubwira ngo nkorera, mbwira ingero nzoguha. Wewe woba wahamagaye umukozi, ugashumubwira ati numbwira yo nzoguha. Mbwiye mukoresha abakozi bo mu nzu, niwe umubwira ati nzoguha, ayanse ukamudugiriza. Amen. Ariko Labani abwira Yakobo ngo mbwira ingero ushaka, nzoyiguha. Acabwira Labani, aramubwira ngo icyo numva nkeneye kugukorera uzomera kera. Kino bisanzwe. None imyaka 7 uzoyishobora, ngo kubera urukundo yamukunda. Ngo iyo myaka 7 ngo yamuhindukiye nk'iminsi 7. Kubera akunda rakeri cyane, ngo yari mwiza, yari afise uburanga. Ngo iyo myaka 7 imuhindukira nk'iminsi 7. Aragira. Amen. Imyaka 7 iheze, bategura umunsi mukuru kugira ngo bamushikirize umugeni.
n'uburuhera afise imyaka 7 ariko arakora. Bategura umunsi mukuru, bategura fete, kandi umugeni bamuzana mu ijoro bamufutse. N'amatara yarahari. Ibaze kurarana n'umuntu ijoro ryose ataramubona. Mbubwo bujiji. Ijoro ryose barararana nk'umugore n'umugabo, ariko atarabona ko ari hakuna matara hiyo siku. Ana kabuchi. Haleluya. Ubundi Jesse arige nasobanukirwa Yakobo. Umuntu ukunda n'akamoto kiura kamenya. Je madame wanje ndazinye nahumura. None ni babana bari babanye imyaka 7 babana muri ugo rugo. Muze mugira ubwenge mw'abantu b'Imana, muri mutagira ubwenge Satani azobahindurira. Ijoro ryo bukeye Yakobo agize ngo araraba, asanga ijisho riraba hari, irindi riraba hari. Kuko Leya ngo yari afise amaso atarabitse, ariko arakuraba, ariko araraba hari, wamenga ariko araba hari. Haleluya. Abati we wageze hana gute? Birakuraba je nanje nari nkeneye. Birakuraba je narugezemo. Wana sifi? Kandi byange bikunde nije nzoba mukuru kuko nije nabaye wa mbere. Wana sifiwe sana. Harugati wewe. Wewe. No gusohoka. Nakujana mukabare kukwereka inshuti. Wewe pana singeza. Agenda kubwira sebukwe, aramubwira atari ko data bukwe. Ikibi wankoreye ni giki? Sinagukoreye imyaka 7 ngumereze rake. Icyatumye umereza reka kandi atari wanakoreye ni giki? Aramubwira atereka siko bimeze mu mico yiwacu. Ntidutanga umuhererezi umukuru agihari. Baramuhinduriye. Nimwe iteranira rimwe abantu Satani yahinduriye. Ubayeho ubuzima butari ubwiwawe. Uri kuragendera mu bitari ibyawe. Haleluya. Ukaba muri chambrette kandi Imana yaguteguriye etaje. Akavuga ati nayazobamwo. Azoba muri chambrette. Akaguhindurira. Ariko naranezerewe na Yakobo. Aravuga ngo nibishoboka. Muwanje. Uyu munsi ugwanira ibyawe mu izina rya Yesu. Ibyawe gite. Aramubwira ati terega mari misi 7 yo kuba mu ngeni. Hanyuma tuguhe uwo wakoreye, ariko ucukora yindi myaka 7. Amari misi 7 yo kuba mu ngeni, ayihejeje baca baramuhereza Rakeli, ariko akora yindi myaka 7. Iyi myaka 14 aragirira sebukwe. Haleluya. Uyo muntu ni yari yarushe. Uyo muntu ni yahuye n'ingorane. Nawe ni ku buzima bwawe bumeze. Hagira aho ugiye gushikira isezerano ryawe, Satani agaca guhindura akakuzanira ikinyurano. Hagira aho ugiye kwinjira mu isezerano ryawe, agaca haziga ubushane cy'ibyo wasengeye n'ibyo wasabye Imana. Imana idufashe cyane. Leya yari umugore, ariko siwe yari yasabye, siwe yari yasengeye. Ndashaka ngo Imana iguhe ibyo mwavuganye nayo, iguhe ibyo wasengeye, iguhe Bana gupfa kujaniranya kubwigihe.
ngo kubera imyaka yabaye myinshi ngo rero mana ngo wopfa koma turapfa kuja turapfa kuvuvutira kubera ko wasamaye. Haleluya. Baramuhaye abagore ngo ariko kuva uwo munsi ntiyigeze akunda Leya. Aravuga ati wewe turabonanye sinzosaba kukugendera, sinzosubira kuza kukugendera, uzoba igistati cyo ngaho uzokwitwa umugore mugabo utariwe, sinzigira ndakugendera, nzogendera Rakeli asa neza. Haleluya. Ariko Imana nayo nyakuntunga ica yugarinda ya Rakeli. Haleluya. Yugarinda yani ya Rakeli ngo ariko ishiziburinda ya Leya. Imana irazi kuvugira imahazwa, Imana irazi kuvugira abarenganijwe, Imana irazi guca urubanza kandi gaca urubanza neza. Wikiziburinda ya Rakeli Yakobo arugiye hariya kwa Rakeli indwi ya mbere ukwezi kwa mbere umwaka wa mbere haramubwira ati burya yari amafresheri gusa nuvyara nukumeze bisa nikatira ikorosi nigire kwa Leya. Yikubise kwa Leya indi birinjiye ya mbere. Haleluya. Imana irakunda impahazwa. Umwana wa mbere, umwana wa kabiri, umwana wa gatatu. Bega murazi abana Rakeli yavyaye abana babiri bonyene mu bana 12 ba Yakobo. Babiri yavyaye Yosefu avyara na Benyamini. Abandi bose bavyawe na Leya, abandi bavuka ku ncoreke. Kuko hageze igihe Yakobo yaravuye mu mirima ni Rakeli ngo aramutegera amuhereza amadudayimu murayazi ngo vyari ibintu bimeze ko turumva amura mu ishamba tusosa cyane ngo ariko badukoresha nk'urusango. Abagore iyo baduhaye abagabo ariko Yakobo yari afise ingoro aratumuha. Reka mbereka aho hantu niba ndi buhabona. Reka duhere kuri 30 dusome ku murongo wa mbere twumve ko ahantu ndahatora. Rakeli abonye atavyaranye na Yakobo akana agirira ishari mukuru we, abarira Yakobo ati mabana utabampaye mvuma mpfa. Maze uburake bwa Yakobo buziringira Rakeli ati mbega jewe ndi mu gishingo c'Imana ko ariyo yakwimye ivyara. Aramwishura ati nguyo incoreke yanje n'umurarire kugira ngo amvyarire abana ndonke ivyara kuri we. Amuha Biruha incoreke yiwe, nuko Yakobo aramurarira. Biruha saminda avyara na Yakobo umuhungu. Rakeli aravuga ati Imana inshiriye urubanza ndatsinze, yumvise ijwi ryanje impaye umuhungu. Yaravuye kuri we. Nico cyatumye amwita Dani. Maze Biruha incoreke ya Rakeli araheta asaminda avyarana na Yakobo umuhungu wa kabiri. Rakeli aravuga ati niganye na mwene mama bikomeye ndamunesha, amwita Nafutali. Yaguma yita amazina abana batarabiwe. Leya abonye aretse kuvyara yabira Zirupa incoreke yiwe amuha Yakobo. Zirupa incoreke ya Leya avyarana na Yakobo umuhungu. Leya aravuga ati ngize amahigwe, ngize Imana, amwita Gadi. Urapo Yakobo yakize ibibazo bikomeye cyane. Maze Zirupa incoreke ya Leya avyarana na Yakobo umuhungu wa kabiri. Leya aravuga ati ndahiriwe kuko abandi bagore bazonyita umuhigwe, amwita Asheri. Mumve rero ahandi nashaka. Maze mwigenya ry'ingano Reyubeni aragenda ahumuka ku madudayimu mu ndimiro ayazanira nyina Leya. Rakeli asaba Leya ati mase
kutududayimu umwana wawe azanye. Leya aramwishura ati ubyisi byoroshe kuntwara umugabo, none ugomba kuntwara amadudayimu umwana wanje azanye. Abo bantu baravukana, ariko mwumva ubuzima bari none rero iri joro arakurarira nume utududayimu. Mwumva ibyabaye ku tududayimu tw'umwana wawe. Kuko ku mugoroba Yakobo atashe avuye mu ndimiro, Leya arasohoka aja kumutega, aramubwira ati nije ukwiye kurarira kuko nakutangiye ingero y'amadudayimu y'umwana wanje. Nuko amurarira iryo joro, Imana yumvira Leya asaminda. Twazamura icyubahiro ku mwami Yesu, twazamura icyubahiro kuri data. Haleluya. Abyarana na Yakobo umuhungu agira 5, ariko yari umuhungu wa mbere kuko 4 barabo ku nshoreke. Leya aravuga ati Imana irangereye kuko nahaye umugabo wanje inshoreke yanje, amwita Isakari. Leya asama iyindi nda, abyarana na Yakobo umuhungu agira 6. Leya aravuga ati Imana ingabiye ingabire nziza, none umugabo wanje azobana nanje kuko muvyariye abahungu 6, amwita Zebuloni. Hanyuma avyara umukobwa amwita Dina. Maze Imana yibuka Rakeli iramwumvira, izibura inda yiwe, asama inda, avyara umuhungu, ati Imana iranteturuye, amwita Yosefu. Amen. Yosefu birasobanura ngo guteturugwa. Imana iranteturuye, impaye uwundi muhungu, impaye umwana w'umuhungu, avyara Yosefu. Bwana sifiwe. Rero uyu Yakobo ubuzima bwose iyi myaka yari karakora kugira ngo acungura aba bagore, ariko kandi muri iyo myaka nyine yari karabyara. Bwana sifiwe. Akwigije imyaka 14, ya Labani aramubwira ngo mbega n'igiki cyo tumunkorera ukazosubira inyuma yawe atacu janye, ingo duhane amasezerano, umbwira ico nzoguhemba gifadika. Bwana sifiwe. Aramubwira ngo shaka duhane amasezerano, inka intama zizovuka zimeze guca, zifise amabara ameze guca, zizoba ari izawe. Izizovuka zimeze guca nazo zizoba ari izanje. Icyatumye Labani abikora kwari kugira ngo amugire umucakara ubuzima bwiwe bwose, kuko mu nka cyangwa mu ntama za Labani ntabwo havuka izo ntama yari amubwiye. Mureko muranyumva? Ndiko navuga ikirundi cyumvikana. Yagomba ko amugira umucakara, amugira umu esclave ubuzima bwiwe bwose, kuko yari amubwiye ikintu kitabaho. Ariko Mana ico ngukundira, ariko Mana ico ngukundira, oh ariko Mana ico ngukundira, wayishibanga ryanje nawe, ariko Mana ico ngukundira, ariko Mana ico ngukundira, oh wayishibanga ryanje nawe. Haleluya. Imana itandukanye n'ibyo abantu biyumvira. Imana itandukanye nabo. Iryo joro amubwiye ivyo bintu, Imana igendera Yakobo mu ijoro mu nzozi. Haleluya. Ejo navuze ngo iri joro Imana ize kubagendera. Mbega nta bantu Imana yagendeye mu iri joro? Barimo Imana yagendanye nabo, yavuganye nabo muri iri joro. Hari akantu yababwiye. Haleluya. Imana imugendera mu ijoro, iramubwira ngo umviriza Yakobo we, Labani yaguteza umutego, yakubwiye ibidashoboka, ariko ni wumve
ico ngiye kukubwira ugikore. Tuzamura icubahiro ku mwami Yesu. Ico Imana ikubwira biciye mu ijambo ugikore, nico kiri buhindura amateka yawe. Haleluya. Igiye kuvuga ijambo rivuguruza amajambo y'abarozi n'abanyamareba, kuko turi mu ijambo rivuga gusohoka tuve mu maboko y'abarozi, tuve mu maboko y'abapfumu, tuve mu maboko y'abanyamareba, tuve mu maboko y'abakonikoni. Iraza kuvuga ijambo ritumva mu maboko yabo, iravuga. Haleluya. Iramubwiye ngo genda ufate inkoni uziceka amabara, hanyuma izo nkoni uzijane uhengere zijya ntama zirinze zigeze kwima, ugende uzishire aho zinwera amazi. Nizaza kunywa amazi zikimira kuri izo nkoni, ziyaza guca zivyara izisa nizo nakweretse. Bwana asifiwe sana. Yakobo aravyumvira. Biblia ivuga ngo kumvira Imana biruta gutanga ibitambo. Kumvira Imana biruta gutanga ibimazi. Ivyo Imana yamweretse mu nzozi, ugenagana kubwire ivyo Imana izogukoresha bihera mu bitekerezo, bihera mu mutwe, bihera mu ndoto, bihera mu iyerekwa. Imana ikumera iyerekwa ituma. Haleluya. Umugabo umwe umugabo n'umunyarwanda, yari umusenzi akorera Imana, mugabo akenye, avuga ati akenye cyane, yari umumaso. Haleluya. Umumaso asanzwe, babandi basanzwe. Hanyuma Imana iramubwira ngo nzogushira hejuru muri iki gihugu. Amen, amen. Nzogira gute? Nzogushira hejuru muri iki gihugu, ko wanyumviye, ko wanyubashe, ko wagendanye nanje nzogushira hejuru muri iki gihugu. Naho mu Rwanda ho, igihe bari ko barubaka uruganda rw'Inyange, urujya ruganda ruhingura amata y'Inyange, amaji n'ibindi bitandukanye, uwo muntu bari ko barubaka ikintu cy'igikono bazohora bahinguriramwo ibyo bakeneye guhingura. Bacubaka bageze ngo ajya bagiye kugiheza, kigaca giturika. Bazana abaenjeniyeri bose babaho, abaenjeniyeri bavuye mu Budagi, abaenjeniyeri bavuye mu Faransa, barubaka bakacubaka, hajya nyene bagiye kugiheza, kigaca giturika kiranga. Imana imugendera mu ijoro, wa mu maso iramubwira ngo ngoma ndaguha ijambo muri iki gihugu. Imwereka kode, iramubwira ngo genda ubwire umu engineer mukuru wari rya ruganda, mubwiye ati mpereza kino kintu cyewe ndacubaka. Aragenda mu gitondo, Imana yari yakimweretse cyose uko ari bucubake, uko ari bugikore. Imana igomba gukemura ikibazo, iteza ibindi bibazo, shira ibindi bibazo kugira ngo ikemure ikibazo runaka. Bwana asifiwe. Aragenda, abivuze baramubwira ati wigiye he? Uri umu engineer wasokeye mu gihugu cyahe? Ni mu Buhindi, ni mu Bushinwa? Harabwira ati nasokeye ngaha nyine mu Rwanda, ndi umufundi asanzwe. Wewe ivyananiye aba engineer bavuye ye na he, we niwe wobishobora? Ivyananiye abamarayika, Yesu nshuti yanje byose yarabishoboye. Nivyananiye abamarayika woshobora kubikora wewe. Imana ikakukugurura ubwenge gusika, ikayaga nawe mu gicugu, ikayaga nawe mu ijoro. Ndavuze ngo muri ijoro Imana isubiri yage nawe, iguhe kode. Arababwira ati jewe ni mungerageze, mumpime, gusa ibikoresho ndabasaba mubinzanire. Haleluya. Aracubaka uko Imana yamubwiye. Muze mukora ibintu uko Imana yababwiye kubikora. Iyo uri kuraririmba ukaririmba nk'uko Imana igomba kubikora, bizokubera ingazi kuzamura, ikwinjiza mu masezerano no guhuza n'abakomeye.
niba uri kuri kamera ukabikora nk'uko Imana ishaka kubikora, bizokugeza kure. Abikora nk'uko Imana bimubwiye, aracubaka, araheza. Bihindwi yose kugira ngo barinde ko kiza gusenyuka. Indwi birarangira abona ntacyo kibaye. Biha ukwezi kugira ngo barinde ko kiza kumeneka, bararindira abona ntacyo kibaye. Hari abantu barindiriye kupfa, hari abantu barindiriye yuko ugwa bukumbi, hari abantu bari ariko bazobirindira babibure, kuko Imana niyo yashyizeho urufatiro rw'ubuzima bwawe, niyo yashyizeho fondasiyo y'ubuzima bwawe. Baca baracatsa, babona kirazungurutse. Haleluya. Uyo mugabo uwo munsi, kuva uyo munsi acava ku ipete ry'ubutashero cyangwa y'ubumaso. Kuva uyo munsi acaba engineer. Kuva uyo munsi acatangura guhembwa umushahara w'aba engineer. Imana nireba amashure, Imana niraba aho umuntu avuka, Imana niraba abo mwagendanye, Imana niraba abo mwakuranye, Imana niraba ikiri mu mutima wawe gusa. Ikimugira umuntu akomeye kugeza uyu munsi, n'umuntu akomeye. Haleluya. N'umuntu akomeye, ari mu bagwiza atunga bafite amafaranga. Yari umuntu wo hasi. Yakobo nawe Imana yamugendeye mu ijoro, iramubwira ngo genda ubikore gutya, biraza kuba. Intama zose zitangura kuvyara izija kwa Yakobo. Bagiye kureba aheze igihe, basanga intama zose zabaye iza Yakobo. Oh, haleluya. Nibitari bikwerekeye, ndatangaje ngo uyu munsi bikwerekere mu izina rya Yesu, bibi byawe. Nibitari kuzotumbera iwawe, nibitari kuzotumbera mu nzu yawe, nibitari kuzotumbera abana bawe, bivuye ku itegeko ry'Umwami Imana, bitumbera iwawe. Bica biraba, baca barahindura imvugo. Yesu ashimwe. Yakobo nawe arakora, none ubutunzi bwose bumaze kububwiwe. Amen. Haleluya. Ubutunzi bwose bumaze kuba ubwiwe, abahungu ba Yakobo, abahungu ba Labani batangura kumuraba nabi. Narababwiye impamvu bakugwanya cyane, impamvu baguhiga cyane, nuko hari ico barushije. Ntabwo wanyumvise neza. Impamvu uca mu ntambara cyane, impamvu abarozi baguhiga cyane, impamvu ababanyi baguhiga cyane bakakwanga bakagutega imitego, nuko hari ico barushije. Impamvu hajya ku kazi ubona bakugwanya cyane, nuko hari ikintu ubarusha. Baramaze kubona ko baruta. Twozamura icyubahiro ku Mwami Yesu, nuko inyenyeri yawe iraka gusumbya inyenyeri. Icyatumye Yosefu bamugwanya bene wabo cyari giki, nuko yari afite icyo badafise. Baravuga ngo tumwice, turabe ko inzozi ziwe zizoshika, tumwice. Haleluya. Haleluya. Turabe kwi utwo tuntu ariko aradendekeranya tubwira tuzoba. Haleluya. Iyo uri mu mugambi w'Imana, n'urupfu rukakumira rukagucira. Bwana sifiwe. Muribuka umugabo yitwa Yona, urupfu rwaramumize ruramuruka, yamizwe n'igifi kibalene, amahero ari munda. Urumva ko itari ifi isanzwe, cyari igifi kinini
kiramumira atangura kuganirira n'Imana mu nda yacu. Genda mubazi. Imana yakwanditse ko ikintu gikomeye n'urupfu rwagutinya. Rugara ko ati uyu sinkeneye. Wanasifiwe. Imana igiye kubandika k'ikimenyetso kizotuma n'urupfu ruje mu gihe kitaragera. Ruje igihe kitari cyo. Ruvuga teka. Oya. Ngari mu nda y'urufu amarayo iminsi 3. Imana ibwira urwo rufu iti we irutera iseseme. Imana yateye ifi iseseme. Ibyo wamize n'ibiki ko bitamigwa dahwa. Ndatangarije abamize ibyawe ngo bafatwe n'iseseme babiruke izina rya Yesu Kristo. Barabiruka ndiko ndahanura uyu mugoroba. Uno munsi ngo none kutari kuravuga ku muntu. Ndiko ndavuga ku bitisi. Ndiko mvuga ku mabuye. Ndiko ndavuga. Haleluya. Urufi Imana irutera iseseme. Uravuga ati none ndamudahwa hehe? Imana yarubwiye ngo genda umudahwi Ninewe. Ku cyambu cy'Ninewe. Niwe wagiye kumuruka. Iyo yararoye yase kugenda n'ubwato aronka lift y'urufi. Ugiye kuronka lift abanse babagiye kuguha lift bari bakujana bakwinjize mu isezerano ryawe bakwinjize mu mugisha abansi bahawe. Kandi gagwari rushonje ariko Imana igwima apeti. Gwari rugize gute rushonje. Nuzutanga rugiriwe neza n'umuntu utiyumvira ko yokugirira neza. Si wazoba kugiriye neza nitegeka azoba yahawe n'Imana. Amen. Bwana sifiwe. Yisanga neza na neza ari Ninewe. Ibyo yari yanse kuvuga ku neza abivuga yabaye gute kujya ku muntu yahiye. Muri theology baravuga ngo yavuye mu igenda y'urufi yababutse umubiri wose kuko yari amaze iminsi 3 mu nda yago hari hashushe. Yavuyeyo yahiye yanse kubivuga asa neza abivuga afisi yindi sura. Neza na neza kimudahwa ku cyambu cy'Ninewe atangira gusemerera ku nguvu arasemerera. Abantu b'Ninewe bose bumvira Imana. Haleluya. Ngo aragenda amaze gusemerera abonye bihanye ngo acagenda yicara ku musenyi hari mu gihe cy'indugumba. Izuba ryamukubise cyane ngo Imana ikimeza ikibonobono irakimeza kiramupfuka. Cyameze muri iryo joro nyene kirakura gihinduka icyo kumufuka. Imana ifise imbaraga mw'abantu b'Imana. Buze wibaza ubutabazana ubwozanana. Ijoro rimwe gusa Imana yobishaka worisohoka muri boss. Worisohokamwo amateka yawe yahindutse. Ijoro rimwe gusa Yona. Ye baba we. Arabana Imana igiye gukora surprise mu ijoro rimwe gusa. Usohoke muri iryo joro byahindutse ubuzima bwahindutse. Ijoro kandi ndumvira n'ijambo ry'ubuhanuzi pe. Iri ni jambo ry'ubuvugizi. Mw'iryo joro gusa Imana imeze. Hari ikintu Imana imejeje mu izina rya Yesu. Hari ikintu Imana imejeje mu izina rya Yesu. Hari ikintu Imana imejeje tera. Haleluya. Irakimeza. Bukeye mu gitondo Yona ngo agenda kugama akazuba. Araryoherwa yumva yaruhutse. Ngo Imana ikituma igikogoshe. Uyo mwanya nutitwaramwo umugisha w'Imana ngo witwaremwo neza ntuzoramba. Ntabwo munyumvise. Imana niyaguha umugisha n'uwitwaremwo neza ntabwo uzoramba.
niyaguha icyubahiro ntucitwaremo neza nikizoramba. Igituma urambira mu mugisha ukarambira mu masezerano y'Imana nuko ubyitwaramo neza. Wera ko niyabyitwayemo neza. Haleluya. Imana iguhaye umugisha umenye ingene witwaramo. Burije tutarahano. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Menye ingene witwara mu by'Imana yaguhaye. Menye ingene witwara mu by'Imana yakugize. N'Imana niyakuzamurira gushira hejuru. Niwibaze ngo byarangiye hejuru yayo yiyo ntebe ugeze ko ari yindi, ariko kugira ngo uyishike ko menye ingene uyishikako. Kibonobono gica kirabora iyo nangwa caratangura kuri atari ko mana nuko umeze. Izuba ringubite unezereza amasahabi iramubwira ati none we kubabaye ubabajwe n'ikibonobono utigeze utera ngo ufumbire, utavomereye, utazi ingene cyakuze, cyajijoro rimwe cuma murindi joro. None jewe ni jewe ntari kubabazwa na Ninewe irimwe abagabo n'abagore batazi gutandukanya ukubamfu n'ukujyo. Abantu b'Ninewe ngo ntibari bazi gutandukanya ukubamfu n'ukujyo. Abami abakomeye ntibari bazi gutandukanya ukuboko kukubamfu n'ukujyo. Mu yandi majambo ntibari bazi gutandukanya ikibi n'iciza. None wowe ko wagize umubabaro kubw'ico kibonobono utavomereye, utateragiye, utazi yo cazananye. Haleluya. Kabukeneye umugisha w'Imana umenye ingene witwaramo. Iby'Imana birahari ariko Imana iritegereza bati ndabihande. Ni bande ndabiha? Naka ninabimuha ndasubira kumubona. Naka ninabimuha arasubira kuza gusenga. Murabizi ko harimo abantu bariko baraza gusenga ngaha kubera ibibazo. Imana yo bikemura byose sinoshobora kubona no. Imana kemura duke duke. Yemura duke duke. Ibimaze byose mwese kabikemura. Kwa kabiri nta muntu yosubira gutonda. Igendera kemura dukeya. Kandi ntabwo byo yinanira kubikemura byose. Haleluya. Ubu nyene wo guha umiliyoni w'amadolari, umiliyoni w'amadolari. Mbabo byitwaramo kwende. Umiliyoni w'amadolari. Reka shaka tuvuga umiliyoni w'amarundi. Ni miliyoni igihumbi, Nibyo? Miliyoni igihumbi. Umiliyoni w'amadolari ni wowe wikorera wewe. Ntabwo byumva. Imiliyoni 100 zipima zinoti z'ibihumbi 10 zipima 200. Imiliyoni 100 zonyene, imiliyoni rero igihumbi. Ni wopakira ibi byumba bingahe imifuko y'amafaranga. Haleluya. Hari umuntu Imana yoyereka. Umugabo umwe yari umukene. Hanyuma ahura n'umukozi w'Imana aramubwira ngo
amuha amafaranga makeya, aramubwira ngo genda, Imana imbwiye ugende ucuruza inanasi, ugura inanasi hanyuma uzikatagura uzishire mu ndobo, ugende uzizungurushe muri kariti. Aravuga ngo Imana izohaguhera umugisha. Agenda acuruza za nanasi, agera ku rugezo azarajyana amananasi mu mahoteli atandukanye, kugeza igihe umuntu wese ari inanasi yumva izindi nanasi zose zibishe, atarabona inanasi ya wa muntu. Arakomera agera ku rugezo ava ku kucuruza amananasi, agera ku rugezo wo kuba umudandaji akomeye, ajya kurangura hanze Dubai. Icyo gihe yari akundana n'umugore wiwe, bimeze neza, ari sheri. Ariko amaze kugera i Dubai avuga ati ariko Mana, nawe ntubona aho ngeze, numva nkeneye kuryamana n'umuhindi, mbanze numvirize ingene umuhindi nawe ameze. Kandi yari umusenzi akomeye, udufaranga Imana imuhaye. Haleluya. Mwabagabo mwe, abagore banyu ntibarabamenya. Mwabagore mwe, abagabo banyu ntibarabamenya. Bazobamenya ubuzima bwahindutse, pesa zaje. Haleluya. Ababihiye uno munsi ntiturakumenya kukijijwe, ntiturakumenya kuri umusenzi w'ukuri, ntiturabimenya, ariko tuzobimenyeshwa n'agafaranga. Imana ibaha amafaranga mu izina rya Yesu. Imana ibaha amafaranga, ariko ibahe n'ubwenge bwo kuyitwaramo. Cyari ikintu mpora nibaza, kubera iki abantu basenga, abantu bakorera Imana badatunga, bagere ku rugezo bagura indege, bagure amato yabo abatwara, bagere kubera iki abantu basenga ibyo bintu bitaba? Imana irabitegereza akavuga ati aba ni nabibaha. Ariko Imana yo bamera umutima uwo ukuri, kugira ngo ushobore kwakira ubutunzi Imana igiye kubazanira. Nabonye amakamyo amanuka paki, none ayo makamyo aho muyapakururira ndasubira kubabona, Imana irasubira kubabona. Urumva ngo muransengera ndi busy, gacurungika ibihumbi 100. Ibi amafaranga ntazoguhesha amavuta, aho gufukama bizoguhesha amavuta. Ngo ndi busy, ngo ni mwake, ngo mukeneye amabati angahe, mukeneye ibyuma bimeze gute, ndabibaza mugabo nugisenga nibizoguhesha amavuta. Kubikora ni kimwe, ariko kandi no gupfukama n'ikindi. Twozamura icyubahiro kuri Yesu. Dufaranga turaboreza, ari abantu baborewe umugisha, Imana irawukubita, basubira ku Mana bakukumba. Haleluya. Tugira amafaranga, dutere imbere, dushike kure, ariko tukomeze kubaha Imana. Yakobo, baba we, Yakobo ahamagara abagore biwe, arababwira ngo umva ndababwira, Imana iri joro yanyiyeretse, irambwira ko ntari burare kwa so. Yanyiyeretse iri joro, irambwira ko negereza kuva mu maboko ya so. Nimumbwire ko muza kujana nanje cyangwa muza kugumana na so wanyu. Baramubwira ati bya data nacyo tubizigamo, turajana. Imana yawe itegeza kuba Imana yacu. Bwana Yesu asifiwe sana. Imana yawe iraza kuba Imana yacu, nacyo tuziga mu bya data. Umuruho arababwira ngo nagize ibibazo bikomeye kugira ngo nshobore kuronka ubutunzi. Imana yabunyaze so irabuma. Rero nimuze tugende. Ngo acacika ijoro, acika n'ibyiwe byose, abagore biwe n'inshoreke ziwe n'abana biwe n'ubutunzi Imana yari yaramuhaye byose
ngo bicikane ijoro aragenda. Ndagomba ngo ucike satani umuve mu biganza mu izina rya Yesu. Cika abadayimoni bave mu biganza. Ariko mw'abantu b'Imana mwe, cika. Tuzamura icubahiro ku mwami Yesu. Haleluya. Tuzamura icubahiro kuri Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Imana data wa twese iguhe gucika satani. Nta makuru yo kumusezera, ntabwo umusezera. Haguruka ucika n'ibyawe byose. Naribuze ngo haguruka ucika n'ibyawe byose. Tera haleluya. Injira mu gihe cyawe, injira mu isezerano ryawe, injira mu butunzi bwawe, injira mu byawe, injira muri bya bindi, injira hahandi. Zamura haleluya. Ariko aba bantu mvuga ngo bahaguruke bakaguma bicaye. Imana irambariye ngo igiye kuguha ubwenge bwo kubacika. Imana igiye kuguha ubwenge bwo kubacika. Imana igiye kuguha ubwenge bwo gucika iriya mipfumo yose. Imana igiye kuguha ubwenge bwo gucika ariya majambo yose mabi bakuvuze ko hautabarikiwa, hautaingia. Urabacitse mu izina rya Yesu. Cika, cika. Injira mu byawe, injira mu bawe, injira mu rugo rwawe, injira mu isezerano ryawe, injira mu bana bawe, injira mu butunzi bwawe. Onyemera mugatera haleluya. Let I by God. Chika. Satana kurekure. Bwana asifiwe. Chika ugende winjire. Aho byari byaranse ko winjira, aho byari byaranse kugera, aho byari byaranse kuba, aho byari byaranse ucike. Wacike iryo joro. Mwicare gato. Utamenya amazina yanyu. Hari umuntu, hari umumama shayitwa niyaje antuka cyari yicaye mu iparti gutya afise akana. Mama akiri mutoya w'inzobe yitwa nde? Canke nuriya yicaye inyuma. Twazamura icubahiro ku mwami Yesu Kristo. Iyo ntamubona acamenya ati ndavangiwe uyu munsi. Tera intambuko. Tuzamura icubahiro kuri Yesu Kristo. Uko nyene ugize umuvuduko, niko Imana iguteje umuvuduko wo kwinjira. Imana yambariye. Imana we ntabwo ikumbwiye ndi hano mu rushengero. Yakumbwiye ndi muri biro ndiko ndakira abantu. Yambariye ngo ndakubwire. Mana we, Imana yakirakundana. Imana irakundana. Narabibonye Imana irakundana. Narabibonye irakundana. Narabibonye Imana irakundana.
Imana irakundana, narabibonye. Imana irakundana, narabibonye. Narabibonye, Imana irakundana, narabibonye. Dutere haleluya. Wowe bakurogeye ikiremba, ikiremba cya bururu, niko Imana yambariye, nibo bazingiye ubuzima bwawe. Uvuka mu ntari yawe wewe, uvuka mu ijenda, ariko bakurogeye ikiremba cya bururi. Niko Imana yambariye ngo ndakubwira, barakuziza iki? Uyu mwana akiri muto baramuziza iki? Icyo bakuziza nicyo bazijije Yesu. None Yesu bamuzizije iki? Ko yari yabagiriye neza, ko atacatari yarabakoreye, na catari yarabahaye, yabazuriye abantu, yabakirije abagwaye, ariko ugitondo kimwe baravuga ngo nabambwe, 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 nabambwe. Barakuziza iki? Umva icyo Imana yambariye. Amezi 3 ni menshi kugira ngo ubone ibyawe byasobanutse. Ntabwo muri ko murabyumva. 3 ni menshi kugira ngo ubone ubuzima bwawe bwasobanutse. Naho navuze ibintu byinshi kubwaya muri izi nyigisho, ariko intego dufise mu kino giterane niyo kwica imigabo n'imigambi yose y'abapfumu n'abarozi. Haleluya, haleluya. Mwe murazi impamvu amatara atagize no munsi. Uyu munsi naraye hano, naraye ndasenga, ndabwira Imana, ndavuga ngo ma nkeneye kumenya impamvu aya matara hagera gucika, hagera kwigisha agacika. Naraye ndasenga ndi hano, Imana yanyeretse impamvu. Yanyeretse, mwigeze mubona amatara acika kuva dutangura? Ugiye kubera ko Imana yateguye kwinjiza. Nabonye ibintu bibiri, sinde bibwirwe ndabivuga, ariko nabibonye muri iri joro. Kujya gusenga ni byiza mw'abantu, gusenga ni kwiza, guhagurutsa Imana ku ntebe ikaza gutabara. Gusenga Imana, guhagurutsa Imana ku ntebe ikaza gutabara. Icambere Imana ikoze, irakubohoye umubiri. Umubiri uyu si uko angana. Hari imyuka iri muri we, detosiga. Hari imyuka yarungitswe n'abantu babi. Si uko angana. Iyo myuka iramwonka amaraso, si uko atajya. Ariko Imana yambariye ikintu cya mbere ikoze, igukoreye deliverance. Mana yanje, turi kumwe ari no terano ngo muzamure haleluya. Icya mbere ikoze ku buzima bwawe, irakubohoye, iguhaye umubiri wawe. Irakubohoye.
Bibiliya ivuga ngo abantu babi bahenga mu ijoro, abarimyi abararirizi basinziriye baraza mu ndimiro nziza bateramo indimiro, bateramo imbuto mbi mu ijoro, abantu basinziriye. Abantu babi baraje mu mubiri wawe, urivuza ariko ntubona indwara, urivuza ntubona indwara, wamana uburuhe, umubiri wawe wamama uburuhe igihe cyose. Ariko Imana yo mu ijuru icambere ikoze, ikuvanye ikiremba iyo bakujanye. Kuko iyo uvuyeyo umaze kuvayo utusubizwa ivyawe batwaye. Umubiri wawe bari barawujanye, bawukinira ko kujya bakinisha akadenesi. Irambariye ngo irakubohoye. Ikigira gatatu, icyambere kugukurayo, cya kabiri kuguha umubiri wawe, icya gatatu kuguha pesa, faranga. No kuguha izi kwakwara. Imana yo mu ijuru irakubohoye mu izina rya Yesu. Ndi kuri iki gicaniro cy'Imana, ndi kwa kino gicaniro cy'Imana, ndatangarije ubuzima bwawe mu izina rya Yesu ko bubohotse. Twotera haleluya, twotera haleluya. Iminsi yawe yo gutabagwa yageze. Abantu ntabwo muri ko muranyumva neza. Iminsi yawe yo gutabagwa yageze. Zamura haleluya, zamura haleluya. Mwari no teraniro harimo abamama nk'abangahe bafite ikibazo mwibere. Iyo tuvuze abamama tuba tuvuze n'abakobwa. Nurahaguruka. Baricaranye. Muze hano. Rafisi ikibazo mwibere. Nari kwe kwicaye. Uje sindi umukobwa ngo uje sindi uri igiki no. Umukobwa. Muri ko muvahe mutari mwajeka. Muri ko muza gute? Mwe urije amasaha aragiye. Shima Imana. Ushima Imana. Ibere ryawe ryarigiye kugira ikibazo barice. Na wewe ushima Imana. Unayiha ikimazi. Imana irabakishije. Mufate ku mabere yanyu. Nta mabere yanyu nkorako. Mbabarire. Uyo nta nayo yifitiye. Imana yo mwijuru. Shiraka amaboko yose. Yaronkeje aratinda arahera. Mweko muranda. Mana mu izina rya Yesu. Ndatuye ubuzima. Ndatuye gukira. Ndatuye ubuzima. Ndatuye gukira. Ndatuye ubuzima. Ndatuye gukira. Ndatuye ubuzima. Ndatuye gukira. Mwebwe nakoze ko mugenda, abo ntakoze ko basigara.
hagira umumama umwe mwangaho mwakoze ibimanazi haza uwundi babiri bakwiye naco babiri bakwiye shaka bikumiriye fata ku mabere yawe bafate ku mabere yawe tugiye kwanka twanke bari bagiye kukurungikira kanseri ibere ryawe ariko Imana irababohoye mu izina rya Yesu. ubwo bubabare mwariko murumva utwo tubyimba turi ndani Imana yo mwijuru igiye kutuyonza muri aka kanyanye. Fata data mu izina rya Yesu tubasengere tubakunze muhaguruke tubasengere tubakunze Mana y'ubushobozi Mana y'imbaraga Mana ifise amavuta Mana ibohora ndasengeye aba bana bawe mu bushobozi bw'Imana mu mbaraga z'Imana turategetse mu izina rya Yesu turabohoye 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 mu izina teke ripashikos ubushobozi damani ubushobozi damani y'umuriro mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu komera Yesu amashi. Ububabare mwariko mubwumva musanzwe muriko murabwumva none waje gukora iki? Imana yo mwijuru ikuye ariko urubwumva Imana yo mwijuru gukijije kanseri musubire mu bibanza byanyu Imana ibagirire neza. Twakomera Yesu amashi menshi. Haleluya. Twakomera Yesu amashi tugatera. Haleluya. Twakomera Yesu amashi tugatera. Haleluya. Mutangire Imana ikimazi mutangire Imana ituro mwebwe Imana ikijije tugiye gusenga Bwana sifiwe sana. Tugiye kwatsa umuriro muri aka kanya Haguruke dusenge. Imana ivuze ngo baho urabaho ijambo ryayo rirarema. Imana ivuze ngo baho urabaho Imana ivuze ijambo ryayo rirarema. Data ijambo ryayo ijambo ryayo rirarema. Ijambo ryayo rirarema. Anivuze ngo baho urabaho ijambo ryayo rirarema. Imana ivuze
ijambo ryayo rirarema, ijambo ryayo rirarema, ijambo ryayo rirarema, nivuze ubaho urabaho, ijambo ryayo rirarema, Imana ivuze ijambo ry'Imana rirakuremeye kuri uno mugoroba mu izina rya Yesu. Ijambo ry'Imana riragukijije mu izina rya Yesu. Uhawe gusohoka muri icyo kibanza, uhawe gusohoka muri ubwo buzima, uhawe gusohoka muri iyo mibereho, uhawe gusohoka aho hantu, uhawe kwinjira mu kibanza cyawe, uhawe kwinjira mu isezerano ryawe. Haleluya! Imana igukuye inyatsi ku biganza byawe, iragukarabishije, iragukarabishije. Nawe wigeze kugira amafaranga, wigeze kugira amafaranga ariko arayonga. Imana yo mu ijuru igarutse ubugira kabiri, ariko iki uzumenye ingene uyitwaramo. Icyatumye ya mbere agenda urakizi, urakizi. Amafaranga yawe yavuye ku gusamara, yagiye kukubera gusamara. Ikigare muracumva, ikundi, agakuku, wazize agakuku. Cyo numva Imana iri kirambwira, wazize agakuku. Ariko Imana iguhaye amahirwe agira kabiri. Hari abantu bagusekera bakakwereka ko ari inshuti, ariko arabagomba kukujya no kukumara kutwawe. Imana ikurinde abagenzi bawe mu izina rya Yesu. Ndavuze ngo Imana ikurinde abagenzi babi. Kuba uri hano ni ukugira ngo Imana ironuvere ubuzima bwawe. Mana yanjye ntabwo muri ko muranyumva. Twazamura haleluya. Kirori ikirori ni cyiza ariko kandi ni kibi. Mugakubariki nizereko amafaranga atangwa n'ayandi mafaranga. Bibiliya iravuga ngo Imana yaravuze ngo nzokubaka inzu yanjye, ubwiza bwayo bwo hanyuma uzosuba ubwiza bw'inzu ya mbere. Wonyemera mugatera haleluya. Ubwiza bwawe bwo hanyuma. Kandi wakunda Imana. Satani ariko Imana kuko igukunda ntiyaguhebye, ntiyaguhebye warapfiriyeyo, ariko yarakugaruye. Igarutse ku buzima bwawe ubugira kabiri. Ubwiza bwawe bwo hanyuma bugiye gusuma ubwiza bwo hambere. Jadumva ni mu kirere kidasanzwe cyo kwimura abantu, ndabimurira mu buzima bwiza ndabakura mu buzima bubi. Nigiye cyo kukwimura. Ijambo niko ndavuga ku buzima bwawe, ni ijambo rikwimura
rigukura mu kibanza gipfuye rikwinjiza mu kibanza cy'ubuzima. Ariko aba bantu barumva cyangwa ntabwo bumva? Twazamura haleluya. Kandi bamaze kubona ko biheze bose baringiriye. Iraje kukwibuka ubwo ubona amajambo menshi, iraje kukwibuka rema ntiwihebe, iraje kukwibuka ubwo ubona amagambo menshi, iraje kukwibuka rema ntiwihebe. Mu bantu bari mwari no teranira Imana irabibutse. Haleluya. Hari iyindi sede igira kabiri ku buzima bwawe. Hari iyindi sede igira kabiri Imana ikuzaniye. Sede ya mbere yagiyemo amavirusi, ntabwo mubyumvise neza. Iya mbere yagiyemo amavirusi, ariko sede igira kabiri robo shekosi ripaya zarafa kozamura haleluya. Sede igira kabiri, sede igira kabiri nta kizoyonona, ije izananye na antivirus. Mana we ntabwo mwabyumvise mwabakobwa mwe. Imana ibazaniye amahirwe agira kabiri, Imana ibazaniye ayandi mahirwe. Papa mu mezi make wewe wenye numva bahanuzi buje ku munota wanyu mageze uko mugenda. Imana mubo yibutse nawe urimo, mubo yibutse mwari no teraniro nawe ubayemo, mubo yibutse mwari no teraniro nawe ubayemo. Hari igihe uza mu nzu y'Imana utagira n'ituro, utagira n'ishikanwa, mu mufuko hagaragara. Avuga ati ariko wa Mana we, umuntu w'umugabo aza mu nzu y'Imana atagira n'ituro. Imana yo mu ijuru iragufashije, irakuzahuye, iragukuye mu bukene, iragukuye mu gasuzuguro, yishuye mu dayimoni w'ubukene, yishuye dayimoni y'ubukene, yishuye mwemu y'ubukene. Nibande bizera Imana kwivuga kandi igakora ngo batere haleluya. Imbaraga z'Imana izo zibikoze. Irakubohoye mu izina rya Yesu, irakubohoye mu izina rya Yesu, irakubohoye mu izina rya Yesu. Ni Morodekayi we, ni Morodekayi bibereye ku irembo ry'ibwami. Imana igukuye muri ako kazi, akazi kawe siko kazi kawe. Ariko iri teraniro niho riri, aba mama niho bari, aba papa niho bari, aba bakobwa niho bari. Murizeye imbaraga z'Imana. Injira mu gihe cyawe mu izina rya Yesu. Injira mu kazi keza, kazima gafadika. Kandi muri kijuju uri incabwenge. Isubire mu kibanza. Tuzamura icyubahiro ku Mwami Yesu Kristo. Tuzamura icyubahiro kuri Yesu Kristo. Ngiye kugira isengesho, ngiye kugira isengesho kuri uyu mugoroba. Abagwaye bakire, ababasha babohoke, abugaranye bidegenze. We gusa witegura. Abakozi b'Imana mumfashe, mube hafi mu bantu, mugume bwendagenda mu bantu. Hari icyo Imana igira ikore mwari no teraniro ry'uyu mwanya. Naribuze ngo hari icyo Imana igira ikore mwari no koraniro ry'uyu mwanya. Aha nyene ubunyene hari abantu barimwe imyuka ikomeye y'abadayimoni igiye kubasohokamo, yiruke iteke. Tuzamura icyubahiro kuri Yesu Kristo. Uzamura ibiganza mubigumize hejuru. Uiteka Imana, uhoraho Mana y'ibihe, uhoraho Mana y'amasezerano. Hari ama operasiyo ariko arakoreka.
Nusamare gusa witega Imana, witega Imana, witega Imana. Ndumva abantu bagiye gukogwa ko bagiye kuzitugwa, bagiye kuva ikuzimu, bagiye kuva mu myobo, bagiye kuva ahantu bugaraniwe, bagiye la de fada lando. Senga, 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 senga. Musenge n'amajwi yanyu, muvuge n'akanwa kanyu, ugira ibintu kubita, ugira ibintu menagura, ugira ibintu shwanyaguza. Senga, senga, senga. Uwiteka we, Uwiteka we, Uwiteka we, Uwiteka we, uhoraho we, uhoraho we, uhoraho we, uhoraho. Ndakumva Mwami, ndakumva Mwami, ndakumva Mwami, ndakumva Mwami, ndakumva Yesu, ndakumva Yesu, ndakumva Yesu, ndakumva Yesu, ndakumva Data, ndakumva Data, ndakumva Data, ndakumva Mwami, ndakumva. Hari icyo uri kurakora, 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 hari icyo uri kurarema, hari icyo uri kurarema. Uwiteka, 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 uhoraho, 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 uhoraho Mana yacu, uhoraho Mana ikomeye, uhoraho Mana igira neza, uhoraho Mana yo kwizerwa. Ndiko ndabona Imana iriko irakora, ndiko ndabona Imana iriko irarema, ndiko ndabona Imana iriko irarema, ndiko ndabona Imana iriko irakiza abantu, ingwara ziriko zirasohoka, abadayimoni bariko barasohoka, imyuka mibi iriko irasohoka, amangetengete ariko arasohoka mu izina ego. Ego, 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 ego Mwami, ego Yesu, ego Data, ego Data. Mwizina rya Yesu, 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 mwizina rya Yesu. Senga, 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 senga. Senga, senga, senga. Ubushobozi, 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 imbaraga, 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 imbaraga. Ubushobozi, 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 ubushobozi. Moto, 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 moto. Ego, ego. Reka gusamara musenge, senga gusa. Ay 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 ay. Ijuri ko rirabohora, ijuri ko rirakiza. Mwizina rya Yesu, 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 mwizina rya Yesu. Moto, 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 moto. Ndaturitsa, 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 ndakubita, ndamenagura, ndashwanyaguza, ndamenagura. Mucane hari imbere, mucane hari imbere. Imbaraga z'Imana, imbaraga z'Imana, imbaraga z'Imana, imbaraga z'Imana, imbaraga z'Imana. Senga, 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 senga. Mwizina rya Yesu. Bandanya gusenga, bandanya gusenga, bandanya gusenga, bandanya gusenga, bandanya gusenga, bandanya guhamagara mwizina rya Yesu. Ubushobozi, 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 mwizina rya Yesu, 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 mwizina rya Yesu. Baragazima, baragazima, mwegereyo, mwegereyo, mwegereyo. Abakozi b'Imana abandi bari he? Baragazima, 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 baragazima.
ariko mwabakozi b'Imana mwe muri mubiki. Mbaraga za Yesu, mbaraga za Yesu, mbaraga za Yesu, mbaraga z'ijuru, mbaraga z'Imana, mbaraga z'Imana, mbaraga z'Imana. Umuriro watse mwari no teraniro, umuriro watse mwari no teraniro, umuriro watse mwari no teraniro. Ndatulie amajini, ndakubise ndabomaguye, ndamenaguye, ndakubise ndabomaguye, ndakubise ndamenaguye, ndabomaguye, ndakubise ndabomaguye, ndamenaguye. Toka muhagurutse muzamuka nino, muza nino. Mbaraga z'Imana, ariko musenze, Imana iriko irakiza, Imana iriko irakiza, Imana iriko irakiza, Imana iriko irakiza, Imana iriko irabohora, Imana iriko irabohora, Imana iriko irakiza, Imana iriko irabohora. Hari ubushobozi, hari umuriro, hari imbaraga. Ubushobozi. Senga, ariko wosenze Imana. Muzamukane ku gicaniro. Ubushobozi, imbaraga, amavuta avunagura, amavuta amenagura, amavuta akubita, amavuta abohora, amavuta akiza, amavuta atanga ubuzima. Mu izina rya Yesu Kristo, imigozi yose iracikagurika, kwa jina la Yesu. Toka. Ndakumena, ndakubomora. Vuze ngo rekura uyu mwana, rekura uyu mukobwa, rekura ibyiwe byose, rekura ubuzima. Mbaraga z'Imana, ubushobozi. Moto unawaka, umuriro kuva mu birenge kugera mu mutwe. Umuriro. Shindwa katika jina la Yesu. Ninakemea mipango. Bandanya gusenga. Iminyoro iracikagurika. Ndacagaguye imigozi kuboshe. Cikagurika, putagurika. Ubushobozi. Paka. Mbaraga z'Imana. Umuriro. Urace. Mu izina rya Yesu Kristo. Mbaraga z'Imana. Turaturiye mu izina, turakubita mu izina, turasenyura mu izina, turabohora mu izina, akira ubuzima mu izina. Kipaye fa Jesus. Mukomere Yesu amashyi. Mwongere umwami w'abami amashyi menshi cyane. Potela haleluya.
ejo ni kuwa gatatu, nibyo ejo ni ku munsi wa gatatu. Turabatumiye ejo isaha 10 ejo umunsi w'umuzuko. Ntabwo mwabyumvise neza. umunsi w'ejo n'umunsi w'umuzuko, n'umunsi wo kuzuka. Twatera haleluya. Hari umumama nari nababwiye muzane hano imbere, yarafite ikibazo mu nda. Ari he mamujanye ingo? Agira umumama aza hano inyuma mufate. Abuze umumama we ntashobore kugwa hasi. Hagarara we. Mumutunga amaboko mwese. Abicaye muhaguruke, dutabarize uyu muntu. Haguruka dutabarize uyu muntu. Arabahoka mwizira, arabahoka mwizira, arabahoka mwizira, aratabagwa mwizira, ibiri mu nda biravayo mwizira. Turamubohoye mwizira, turamubohoye mwizira, turamubohoye mwizira. Imbaraga z'Imana mwizira ziratsinzwe mwizira. Imbaraga z'abadayimoni mwizira ziratsinzwe, ziratsinzwe mwizira, ziratsinzwe mwizira. Katagura gira gutya, mugire gutya mwese. Katagura ibyaboshe inda yiwe, byaboshe igitereko cyiwe mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Arahawe urubyaro, arahawe abahungu n'abakobwa, arabohotse mu izina rya Yesu. Byari byaramwugaye biracitse mu izina. Amashyi ku mwami w'abami. Ariko iri tendo riri mu Imana cyangwa nta Mana ihari? Tuzamura haleluya. Ejo rero mwabaririmbyi mubyumve, umwanya wanyu nta n'umunota n'umwe uzorengako. Saa 11 zuzuye nzoba nzamutsa. Ndagomba ejo gukora moranye na Yesu ku mwanya, kandi nkora ibintu bikomeye mu mwanya mutoyi. Rero urabona umwanya ucuhera n'ingoga. Bundi ijambo naryo riba rikenewe ko twiga. Ko ntitwoja muri prophesy tutagira ijambo. Bisaba umwanya w'ijambo. Bisaba kubanza kwiga. Ama tukaja mu kubohora no kubohoza, ariko twumvise ijambo. Sibyo? Bega ijambo nababwiye ko uyu mugoroba ryari rikenewe. Rero bisaba yuko tuza turakoresha umwanya. Imana ishimwe cyane. Tuzosengeje kuwa gatatu. Naye nabwiye tuzosenga kuwa gatanu. Ntituzosenga kuwa gatanu, tuzosenga kuwa kane. Kubera impamvu imwe. Turafise umukozi w'Imana wo kwijabe yabuze papa wiwe. Bisaba tuzoja kumuherekeza kuwa gatanu. Bisaba natwe ko tumuherekeza nk'abakozi b'Imana. Rero tuzosenga ejo, dusenge no kuwa kane, duce dusibiza vendredi. Tugaruke kuwa gatandatu. Imana ishimwe cyane. Rero ejo muze no kuwa kane muze. Uwo munsi wa kane muzoshamo rekipera kuwa gatanu. Imana ibagirire neza cyane. Tafise umukozi w'Imana wo kwijabe yitwa Egide yabuze papa wiwe. Abazoja kumuzika kuwa gatanu. Bisaba ko tumuherekeza. Ababishoboye bazoba bishoboye. Tuzobabwira ejo ngene bimeze kugira ngo dushobore kumuherekeza. Imana ishimwe. Ikindi ico woronka wokizana ku munsi wa kane kugira ngo tuze tumuhe ikimazi. Ishengero ryo ngaha ku Musaga. Uronse 1000, uronse 5, uronse 10, kuwa kane uzoze ubizanye. Kuwa gatanu turonke envelope turengukane. Imana ibahezagire. Ujana umugisha w'Imana mu izina rya